Mesdames et grands seigneurs, bienvenue au Castel Varèse. Je me nomme Camille, fille bâtarde du duc de Savoie, jongleresse de mon état. Avec moi, Éloane, l'homme au tambour, et Pauline, joueuse de vielle. Mes bons seigneurs, pour votre bon plaisir, aujourd'hui, quelle chanson voulez-vous entendre? Celle de Fierabras, le géant sarrasin qui fut roi d'Alexandrie? Celle de Guillaume d'Orange, alors, et de ses amours avec la princesse musulmane Orable? Ou peut-être avez-vous l'âme celtique et préférez-vous la matière de Bretagne avec sa table ronde? Bon, si vous n'arrivez pas à vous décider, je choisirai pour vous. Et il se trouve que je suis d'humeur belliqueuse. Je dirais même sanguinaire. Pour vous, ce sera donc la chanson de Roland. Notre empereur, le grand roi Charlemagne, 7 ans tout plein a été en Espagne. Jusqu'à la mer, conquis la terre Altagne, pas un château qui devant lui remagne, que Saragosse, aux mains dans la montagne du roi Marsile, qui ne veut aimer Dieu. Le roi Marsile était dans Saragosse. Il en appelle à ses ducs et ses comtes. Eh oh, Seigneur, quel malheur nous encombre! Charles le Grand, l'Espagne a ravagé, pris les châteaux et violé les cités. Vous, mes sages vassaux, pour me garder de la mort et la honte. L'empereur est dans un grand verger, barbe fleurie, toute la tête blanche. Pour son conseil, ses barons fait mander pour décider avec tous ceux de France. Seigneur baron, leur dit l'empereur Charles, le roi Marsile m'envoie ses messagers. De ce qu'il a veut beaucoup me donner, ours et lions, chiens de chasse enchaînés, 700 chameaux, 1000 faucons muets. Mais il demande de m'en aller en France. Comte Roland, lui, ne l'accepte pas. Il dit au roi, ne croyez pas Marsile, faites la guerre comme elle est commencée, pour venger ceux que le méchant fit tuer. Aïe! Qui se redresse pour venir devant Charles, il dit au roi, malheur de croire un fou, quand vous fait dire le roi Marsile surtout qu'il deviendra l'humain jointe votre homme, et qui vous pousse à jeter cet accord, peu lui importe que l'on trouve la mort. Aïe.
ne doit pas continuer. Les Français disent... Le duc a bien parlé. On va enfin rentrer chez nous. Devons en finir. Ça dure depuis beaucoup trop longtemps. Faut prendre des mesures. Enfin les éradiquer jusqu'au dernier, qu'ils baignent dans leur sang. Qu'ils mangent la poussière du cadavre de leurs ancêtres. Mon joie! Mon joie! Seigneur baron! Qui donc enverrons-nous à Saragosse pour voir le roi Marsile? Nem répond, j'irai, sur votre accord. Je ne veux pas. Tu es un homme sage. Roland répond, moi je peux y aller. Non, plutôt moi, dit le comte Olivier. Non, dit le roi. Vous m'êtes bien trop cher. Turpin de Reims dit, moi, je veux y aller. Va te rasseoir et ne m'en parle plus. Et Roland dit, Ganelon, mon beau-père. les Français disent... Ah bah oui. Oui, je saurais le faire. Ouais, lui pourrait le faire. À Saragosse. Ok, je vais aller. Qui va là-bas, il n'en revient jamais. Je dois partir et ne dois pas tarder. Il prend la route et le voilà parti. Et Ganelon devant Marsile vient. Lui dit Marsile, Ganelon, sois certain, mon désir, oui, est de beaucoup t'aimer. De Charlemagne voudrait ouïr parler. Il est très vieux, et son temps est usé. Je crois savoir à 200 ans passés. Mais quand la guerre abandonnera-t-il? Ganelon dit, pas son neveu vivant. Pour 20 otages que lui ferait pourvoir, en douce France repartira le roi. L'arrière-garde fermera le convoi, et son neveu, comte Roland, je crois. Mort est le comte, si on veut bien me croire. Charles verra son grand orgueil tomber et son désir de toujours guerroyer. Ah ouais. Passe le jour, tombe la sombre nuit. Charles s'endort, cet invincible cire. Rêve qu'il est sur les grands cols de cire. Il tient sa lance à la rampe frénie. Mais Ganelon, soudain la lui a prise. Avec fureur à secouer le bandit, pour dans le ciel qu'elle vole en cri. Charles qui dort ne se réveille mis. La nuit s'en va, apparaît l'aube claire, et dans l'armée on entend l'alali. Seigneur baron, leur dit l'empereur Charles, voici les
regarde et lui dit: tu es un vivant diable. Comte Roland monte son destrier. Ah ouais. Et le rejoint son ami Olivier. Viennent Gérin et le brave Gérier. Viennent Samson et Ancis le fier. Dit l'archevêque: j'irai aussi jurer, moi avec toi, dit le comte Gautier. Entre choisissent 20 000 chevaliers. Aïe! Les païens savent de haut père sans pareil. Lassent leur casque par-dessus leurs oreilles, saignent l'épée faite d'acier vermeil. Clair fut le jour et beau fut le soleil. Pas une armure qui n'est tout enflammée. 1000 trompettes sonnent pour la beauté, pour qu'un tel bruit entendent les Français. Trum, trum, trum. Dessus un pic, Olivier est monté. Les Sarrasins qui sont là rassemblés sont si nombreux qu'il ne peut les compter, au point d'en être lui-même très inquiet. Olivier dit: Païens sont en renfort, mais nous, Français, sommes trop peu encore. Et camarade, Roland, sonne le corps. S'il entend Charles, il reviendra alors. Roland répond: J'en aurais très grand tort. En douce France, perdrais ma renommée. Mon camarade, ton corps fait donc sonner. S'il entend Charles, retournera à l'armée. Dieu ne doit tolérer que ma famille contre moi soit blâmée. Je frapperai de Duranda à l'armée ma bonne épée que j'ai sainte au côté. Ah oui. Mon camarade, sonne ton olifant. S'il entend Charles qui est l'école passant, je te le jure, retourneront les Francs. Ne plaise à Dieu, non. Lui répond Roland. Roland est fou et Olivier est sage, mais tous les deux d'un terrible courage. Et quand ils sont à cheval et en armes, la mort plutôt que d'esquiver bataille. Ah oui. D'autre part vient l'archevêque Turpin, bride abattu, il monte une colline, les Francs appellent, et ce sermon leur dit: Fatus est Dominus, protector meus, et educit me in latitudinem, salvum me fecit, quoniam voluit me. Alléluia. Et les Français se relèvent sur pied par l'archevêque au nom de Dieu signé. Puis sont montés sur leurs vifs destriers, armés selon la loi des chevaliers. Aïe! L'école d'Espagne les a passés au nord. Surveillantif, son bon cheval fringant, son camp régent, son éclair irriant, et ceux de France le prennent pour garant. Il leur a dit ce mot courtoisement: Seigneur baron, d'un pas calme avancé, que chacun veille à de grands coups donnés, chanson mauvaise sur nous ne soit chantée. Aïe! Aïe. Sur ces paroles, les deux armées s'affrontent. C'est de Massy le neveu Aéros qui est le premier devant la rue gauche. Sale Français, venez nous affronter. Vous
regardez, ce roi est fou de vous abandonner. Roland l'entend, en éprouve tel dôle. Son bon cheval dévaille les corolles pour frapper l'autre sur le corps et la crogne. L'équilibre brise et le revers sectionne. Tranche son cœur, lui casse les os, toutes les chines arrachent du dos. Avec sa lance de cheval en avant. Cuvert arrière. Non, Charles n'est pas fou. Avec courage, il nous laissa au col. Frappez français, donnons les premiers coups. À nous le droit, à ces boutons le tort. Et c'est un dupe, son vrai falseron. Sort de la foule, s'exposant sur le front. Perdre à ce jour douce France bonheur. Et Olivier l'entend avec fureur. Son cheval pique de ses bons éperons. Par le frapper comme le voyant baron. L'équilibre brise et le revers du rond. Et que sa lance à bavarder par fond. Frappez français car très bien les vaincront. Ils crient mon joie, leur aliment de chat. Et c'est un roi, son nom est Corsabli. De barbarie, un étrange pays. Il en appelle aux soldats de Marseille. Ceux qui sont là valent rien que mépris. Car il y a le jour où ils devront mourir. Bien entendu, l'archevêque est pas. De toute force, c'est sans le péril. L'équilibre brise et le regard de chien. Et que sa lance en avant au chemin. Frappez français, que nul ne s'oublie. Et que ton joie que le chant retentit. Et Gérard frappe malgré les brigades. Son bouclier plus envolé le mal. Il en brise avec le sale. Voyant pour rater. Son compagnon Jérémy n'admira pas. Que l'équilibre brise et le père faiblesse. Le voyant pour rater sur la place. Sur la main, sur sa politique, sur son talon, avec le tout. Mais ils ont tort, vérité ne sachant. C'est grand chagrin pour la mort de Roland. Dies illa, dies irae, calamitatis et miseriae. Dies mania et amara Dans ce combat, on se bat jusqu'au bout. De prisonniers, on n'en fera aucun.
frais mais dur et sans quartier. Ils sont tous tués, les chevaliers français. Des siens voit l'incroyable perte. Charlemagne, où donc pouvez-vous être? Olivier, frère, comment pouvons-nous faire? Et comment lui envoyer des nouvelles? Je sais, je sonnerai l'olifant. Si Charles l'entend, qui est sur l'école passant, je te le jure, retourneront les francs. Olivier dit. Non mais serait déshonorant et reproché au tien, à tes parents, si tu appelles rien de très vaillant. Dure est notre bataille. Je sonnerai et le roi m'entendra. Oh, rien là de très brave, je te l'ai dit, mais tu ne voulais pas. Mais l'archevêque les entend disputer. Viens jusqu'à eux pour le leur reprocher. Dieu, je vous prie, ne vous contraliez. Déjà, le corps ne peut plus nous aider. Mais cependant, il vaut mieux le sonner. Si vient le roi, il pourra nous venger. Roland répond. Oui, tu as bien parlé. Non mais ah oui quoi. Roland a mis l'olifant dans sa bouche, l'enfonce bien et avec force souffle. Oh, sont les pics et la voix longtemps sonne. À 30 lieues on entendit l'écho. Comte Roland, par peine et par an, avec douleur, sonne son olifant, et de sa bouche a jailli le clercin, et de son crâne ont éclaté les tempes. Le corps qu'il tient fait un très grand boucan. Charles l'entend et l'écoute les francs. Et le roi dit, c'est le corps de Roland. Quand les païens voient tant de Français morts, entre eux reprennent orgueil et réconfort. Un algalif montait à cheval fauve, le pique bien de ses éperons d'or. Il va frapper Olivier dans le dos. Olivier sent qu'il est pas mort battu. De l'algalif vise le casque pointu, tranche sa tête jusqu'à ses dents menues.
Le cri de Charles, il ne veut l'oublier. Mon joie, crie-t-il d'une voix haute et claire. Roland regarde Olivier au visage. Hélas, mon camarade, ton grand courage, jamais personne ne pourra l'égaler. Et Olivier, qui est à mort blessé, tenta à saigner que ses yeux sont troublés. Quand son ami s'est de lui approcher, sur leur ducasse précieux, il l'a frappé. Après ce coup, Roland l'a regardé, lui demandant avec douce amitié: mon camarade, est-ce ta volonté? C'est moi, Roland, oui, moi qui t'aime tant. Olivier dit: ah, Roland, je t'entends, mais sans te voir, et seul mon Dieu te voit. Je t'ai frappé, oh, pardonne-le-moi. Roland répond: je n'ai pas eu de mal. Leur sert d'adieu cet amour sans égal. Olivier sent que la mort se rapproche, n'entend plus rien, les voix déjà plus courtes. Les pieds à terre et sur le sol se couche, et vers le ciel lève ses deux mains jointes pour prier Dieu paradis lui donner, pour bénir Charles, pour bénir France douce, son compagnon Roland par-dessus tous. Le cœur lui lâche et son casque s'abaisse. Mort est le comte et son temps révolu. Ah, oui. Et quand Roland est à lui revenu, très grand désastre, oui, lui est apparu. Les Francs sont morts, il les a tous perdus, sauf l'archevêque, qui s'est bien défendu. Turpin de Reims a son écu brisé, de 4 épieux il a le corps percé, son destrier sous lui a été tué. Toujours vivant, ne veut abandonner, et toujours donne des coups dans la mêlée. Turpin, le valeureux guerrier. Aïe!
comte Roland voit mort tous ses alliés. Et Olivier, lui qui l'a tant aimé, pris d'émotion, il commence à pleurer. Et son visage est tout décoloré. Et il sent bien que la mort est tout près. Par ses oreilles sort toute sa cervelle. Prends l'olifant, que reproche n'en est, et Durandal l'épée dans l'autre main. Alors Roland sent que la mort le prend, que de la tête, dans le corps elle descend. De sous un pan est allée en courant, sur l'herbe verte, se coucher sur le ventre, glisser sous lui l'épée et l'olifant. Tourne sa tête au loin vers l'Orient, et il l'a fait parce qu'il veut vraiment que Charles dise avec tous ces gens: le noble comte est mort en conquérant. Avoue ses fautes, doucement et souvent, de la main droite, il offre au ciel son gant. Ah. La mort du plus chéri de ses guerriers? Ganelon le traître aura-t-il un procès? Et par qui la terre d'Espagne sera-t-elle finalement occupée? Tout ceci, mes seigneurs, nous pourrions vous l'apprendre. Mais il se fait tard, et nos gosiers sont secs. Il